بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aijja kitab at-Tauhid or mazé dors, باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Mani, shahadat an la ilaha illallah, kalima la ilaha illallah, ibá gobá don, ibá foriyaré, ibá ekka hode maincóre dawot don. Ibá ekka dawot don. Yián óilde ki fottí musolmanor motlub. Yián óilde ki touhidor ekka dawot don. Tuñí zikká asó, yían mazé zodi kafer asó de óile, Mok asó de óile, Hindu asó de óile, tuñí tarare nizam mari boi táko de óile tuáñra loi dóribo hácot. Hámaha ítarare tuñí Islamor dawot diba, hámaha kalmar dawot diba. Tuáñr uore yián foroz, tuáñttu din adai gora foribo. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "بلغوا عني ولو آية." Añár torfóttu foóñsai do uggwá ayat óilde. Te tuáñttu ítarare hámaha kalmar ekka dawot diya foribo, beci bála cúndor gorí hikmotor sáte. Te añárar decór mazé Mog ókkolore añárar maincé Islamor dawot no de, beci hom Islamor dawot de. Zodi añárar decór mazé Mog ókkolore, Hindu ókkolore zodi dawot dito buli, ítarare zomfotiye ulama ókkolor dara, aijja añárattu e decór mazé etodine kafer dun añára nai fan gorí raki faittam dec yiánore. Lekin añára ítarar hínsa gorí, tarare añára de no fari, yián sóiyi, ín kafer dun tarare hínsa gora fore, de no fara fore. Walakin yián mani hono ítarare dawot no don, ítarare Islamor ekka torgib no don, yián no. Nobi sallallahu alaihi wasallame Makkar kafer nobire endilla zulum goijjé de baade de, Nobi sallallahu alaihi wasallame ítarare dawot diyére, hozrote Islamot golai félaiye. Toi etolla hoódde ki, touhid zodi tuáñttu adai goitté mone hoó, touhid zodi tuáñttu zodi dóri táikte mone hoó, touhid zodi moza faite mone hoó, tuáñttu la ilaha illallah ekka dawot diya, tui zeddúr zano eddúr. Aijja alemottu Islamor ekka dawot don foroz no, zomfotittú dawot diya fore Islamor ekka. Sahaba ókkol bekkún alem no accíl, tarár bútore to awam asé de, lekin zomfoti Islamor dawot diye, ze zeddúr fare eddúr. Hás gorí alem ulamare hoódde, añárar decór mazé tuáñrare Allaye dóribo. Tuáñra mosjidor mazé fori táko, madrasar mazé fori táko, bana fuainní foraiyaré, górottu neeli, mosjidottu neeli, baár mikká maincóre dawot de de beci hom ói giyé. Tuáñra neelo. Neeliyaré kafer ókkol, Hindu ókkol, Mog ókkolore tuáñra dinor ekka dawot do. Ítara gumra ói zargói, ítara jahannamot zargói, ín tuáñrar baf Adamor torfóttu báiyain. Cóitane ínore jahannamot loi zargói de, tuáñrattu fenno goron ekkene ítaralla. Tuáñr fua uggwáre zodi kafer banai félai de, kafer uggwá, Kiristan banai félai de, tuáñrattu fenno gorí fúaibálla. Jahannamot zargói, tuñí fúaibálla zene fare dawot no diba, hámaha diba. Ín tuáñr jiran, ítarar hók asé tuáñr uore. Tuáñr dage táke de, Allaye tuáñre ítarar dage ainné de kiyólla, ítara jahannamottu basaibálla. Allaye hoódde, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Tuáñra beci bála ummot, Allaye hoódde, kiyólla bála ummot de? Maincóre dawot do de tolla, bála dikká burattu mana goró de tolla. Hó, tuáñra ítarare dawot kiyólla no do? Ítarare Islamor torgib kiyólla no do? Ítarare Islamor dawot do. Ítarare mato. Ítarare tuáñra dinor goctó goró. Musolmanore, alhamdulillah, Allaye imanor kile ni, tarare hoile fúne, tarare dawot dile fúne. Toi tarare no fúne, tarare beci hikmot sóre tuáñra tano. Toi baade, incaallah, tuáñrattu iman fakka óibo, touhid fakka óibo, tarai tuáñrar moto dinor mazé gulile aró musolman zat beci zaibo goi. Kuffar ókkol zete óito fissá zaibo goi. Yián ekkán Islamor hikmot. Toi ítara uggwá manúic jonnotot gulibar dóri tuñí hodún sóob faiba, yián báfi só. وقول الله تعالى, kitab olaye yiánor dolil dedde, Allah azza wa jalla hotáttu, Kuran Córifottu, "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Hoó de, ya Rasulullah, tuñí elan gorí do, tuñí hoói do. Hoó de, añí dawot didde, e din yián, Islam din yián, añí ziyánor mazé así din yián, hoó de, añár rasta. Añár rasta. Kiyór rasta? Jonnotor zade rasta. Allar zade rasta. أدعو إلى الله. E rasta yiánor mazé añí ki gorí de? أدعو إلى الله. Allar ikká dawot di de. Honikka no. Fatilla, dimokratilla, jumhuriyalla, endilla pablikolla, endilla hókumolla, endilla razdanilla, koumiyotolla, inolla no. Hóde sirf Allar ikká dawot didde añí. Kiyólla Allah añáre banai diye, Allah iyanor moksod hásil goríbolla. Maincóre iyanor ikká dawot dito hoiyé de. Jahannamottú basaibólla, jonnotot loi zaibólla. Hóde añí Allar ikká dawot dide. Ala basiratin, keéngorí dawot diyum de, buziyaré, elóm zaniyaré, hádis Kuran buzi, hádis motabek, Kuran motabek zaniyaré. No zani no. Montik folsafar dawot diyum de Islamor ikká. Montik folsafar loi dawot doniya no óile no óibo. Allah hoódde, "Ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Elóm loiyaré Kuran ar hádisor, basira mani, yani sai suti zaniyaré Allah, Allah Rosulor Kuran hádis in zaniyaré buzi, hoódde añíyo añár ettaba zetará goré, añár torika zetará táke, itará yó. Etolla yíantu buzá foribo de, nobittú zeén dawot diya foijjé, kalima la ilaha illallah ikká, musolman ókkolottu dawot diya foribo. Ar ki Kuran ar hádis loiyaré, montik folsafa, endilla sis loiyaré dawot diba no. Kiyólla kafer ókkol tuáñttu montik beci zane, kafer ókkol folsafa tuáñttu beci zane. Etolla Imam Malikor hañsé aiyóre, ezzone munazara goittó. Sa, Kuran hádis loi no. Hodún hotá loiyaré. Eén goillé endilla óibo, endilla goillé endilla óibo, ek goillé tin óibo, endilla hodún hotá loiyaré Imam Malikore hodún munazara goré. Tui hoddé hotá eén goillé, tui hoddé sar. Imam Malike hoddé, añí, añára Kuran hádisore, din iyanore, maincór hotá loi munazara loi, giya montik folsafa loiyaré, añára zodi barabari dite óile, ítaralla buli zodi añára Allar hotá dite fari óile, háilla binne, íte tuáñra ar uggwá fondit táibo. Tar tuáñra ar uggwá fondit táiyaré, íte amottú hotá iyanore batil gorí, tar iyan lowa foribo, amottú ar uggwá fondit táibo, ítar iyan lowa foribo, enore añára to din din ekkán no boni zaibo. Añára Kuran ar hádise ziyan soli zaibo. Iyanor mazé óile honikka añára hotá no fari. Etolla Kuran hádis foro, in torjuma só, in loi fori táko. Kuran Allah diye añárare, in torjuma asé, hádis corif ó diye, hádisor kitab ó asé, in kintu tuáñra mutala beci gori goró. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma, ere uggwá hádis ó ibe dolil enne kitab ot, hoódde Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu torfóttu, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Nobi sallallahu alaihi wasallam sahato bái, ummot ibar mazé sobse boro alim tofsir, tofsiror mazé ibar dóilla alim ar nai, ar din buzé de er bútore ibar dóilla beci hom. Te Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ye ar iba hádis beci buzé de sahaba ókkolor bútore. Iba formadde, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, zettí niki Nobi sallallahu alaihi wasallam Muaz bin Jabal radiyallahu anhu re Yamanot foóñsai diye, Yamanot ikká foóñsai diye, Yamanor manúic musolman boinné, kolma ainné, ítara kolma foijjé. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam ítarar hañsé din cíkaibálla Muaz bin Jabal foóñsai diye. Muaz bin Jabal hoó de iba sahaba ókkolor bútore ibar dóilla fiqh, dini masala zane de ar nai. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó, "A'lamuhum bil halal wal haram Muaz." Muaz bin Jabal radiyallahu anhu re zettí niki Yamanor mazé foóñsai diye, Nobi sallallahu alaihi wasallam ítarare din cíkaibálla, Nobi sallallahu alaihi wasallam íbare talimat diye, ki hoiye? قال له: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. Hoiyé de tui Yamanor mazé zabi de re, tui zabi de ín manúic ahele kitab, yani tará Yahud, Nasara. Kiyólla Yamanor manúic nobir zomanar mazé tará hodún Yahudi accíl, ar hodún Nasara accíl. Ítara elómdar manúic. E zomanar mazé ítara to din accíl, walakin din ín ki batil, din ín sóiyi no. Walakin tará din zane de manúic, dinore de óile, tará to kitab accíl, Towrat, Injil. To Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, tui ítarare foila dawot ki dibi de? La ilaha illallah. E kolma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ekka dawot di ítarare. Ítarare. Ar uggwá riwayotor mazé, wa fi riwaya, ar uggwá riwayotor mazé ki hoiye? فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله. Ó tui foila dawot ítarare ki dibi de, foila ki cíkaibi de? La ilaha illallah hoiyé de, ó de tauhid, إلى أن يوحدوا الله. Allah uggwár tauhidor ikká dawot di ítarare. Kiyólla? Nasara ókkole Allah, Allah tinna bole, nauzubillah. Yahudi ókkole endilla Allah loi círik gore. Etolla foóila age cúruttu tarare ki? Touhid cíkai féla. Foóila age Allah uggúa de yián tarare zanai de, Allah uggúa ebadotor mustahik de yián cíkai de, Allar loi círik goron de dhoóñr guná yián tarare buzái de féla. Age tarare yián cíkai féla, kolima age forai féla. Etolla foóila age dawot íba diya foribó. Musolman ókkolore tuñí din cíkaite age foóila tuáñr touhidor ikká age dawot de. Musolman ókkol tuñí kessú touhidor komzuri táibo tolla. Toi ibá nobir torika. Toi nobi sallallahu alaihi wasallam yar bade ki hoór? Hoóde, "فإن هم أطاعوك لذلك." Hoóde tará tor hotá manile, kolima foille, Allar loi touhid adai gorí dile Allar. Hoóde, "فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة." Toi bade hoóde yá, tarare ki cíkaibi? Hoóde hoibi de, ek dine mane fañs wokto nomaz Allaye foroz goijjé. En hoiyé fañs wokto nomaz cíkais. فإن هم أطاعوك لذلك. Hoóde yían manile tará, yían kobul goille, nomaz dó cúndor foille, hoóde tará ki goribi? فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Tui cíkaibi de, Allaye tarare hoóde sodka foroz goijjé, yani zakat, sodka mane zakat, ibár mane. Kiyólla zakat o sodka hoóde hadis, Kuran Corif mane. Hoóde Allaye foroz goijjé de zakat, tuáñr góror ókkolottu zakat foroz óibo, hín loiyaré ítara miskin ókkolore foóñsai diba. Ene buzá de hondilla, zakat hoóde ze zagar mazé foroz óiye, e zagar miskin ókkolore tuáñr góror hínottú loi diya foribó. Te arekkán zagar mazé zakat íba foóñsai diba faribo ki no faribo? Íba ulama ókkole mokruh buli hoiyé, lekin tará hoóde mokruh hoileyo di fare, hoiyé zodi oinno zagar mazé beci muhtaj, ere zakat no fadde óile, ar zaga yíanor mazé zakator mustahik hom óile ar maincé der de óile. فإن هم أطاعوك لذلك, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde tor hotá yían mane de óile tará zakat, halas, ítara zakat der. Hotá yían mane de óile, hoóde, فإياك وكرائم أموالهم. Hoóde saic, huciyar. Ítarattú zakat zette lobi, miskinore dibi, gom gom, basi basi, monga monga, dami dami sis zakat buli hoó, tattú no lois. Kiyólla zakat ó dormiyan lodi. Ebbe nisi ó no, ebbe beci monga ó no, dormiyan mazé mikká lodi. Hoóde tui tarare zulum goribi saic. واتق دعوة المظلوم. Hoóde mozlumor bodduwa saic tor gaar uore foribo. Mozlumor bodduwattú basi tákis. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. أخرجاه. Hoóde mozlumor bodduwa loiyaré hoóde Allah loi hoóde hono forda nai. Direct kobul ói zagói Allar hañsé. Ite kafer ógguwa mone gorí. Mozlumor dua kobul ói. Tóile saiyó, huciyar, maincóre zulum no goijjó. Te yián to buzá de hondilla, maincóre dawot dibar somot tortib asé dawot dibar. Foila age touhidor ikká, kolmar ikká, ici zane cúndor gorí dile, yar bade nomazor ikká, yar bade zakat, yar bade sodka, ruza, in tin diya, bade hoj, in tortib asé. Ziyan aula. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. Yar age hadis ibá hoiba Bukhari ar Muslim Shorifor riwayat. Yar age Bukhari ar Muslim Shorifor riwayat, kitab olaye, ótoto dolil aner de, touhidor ikká, kolmar ikká dawot dibar. Sahal bin Saad radiyallahu anhu torfóttu riwayat goródde, Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, jonge Khaibaror din, hoóde añí hailla jonda, jonda, yani alami diya jonda, lare zibá niki sordar, zibá niki dhoóñr mujahid ókkol zibá dhoóñr muúntu zaibo, ítara jonda duwa. Hoóde ítara diyum de hailla hare, zara niki Allaye ador, ite ze niki Allare ador gore, Allar Rosulore ador gore, Allaye yó ítara ador gore, Allar Rosule ítara ador gore, ويفتح الله على يديه. Allaye ítarar átor mazé ki goribo? Fata goribo. Eddúr mane aite 11 fela aijjó doros, ibá, samne doros mazé boyan gorim. Wallahu a'lam.